Ti napalabas, nakasang-aten dagiti taga-Sinamar idiay bantay a sigud a pagpakpaknianda no kasta nga agpeggad ti Sinamar. Madama met ti panagraranget dagiti mannakigubat iti agsumbangir a benneg. Kabayatanna, kiniddaw ni Linaya iti maysa kadagiti guardia a kayatna ti mayakar iti pagbaludan nga ayanda manayon, ket napatgan ti kayatna. Ngem adda gayam panggepna nga aglibas. Kalpasan a nakaruar iti pagbaludan, kellaat nga inagawna ti igam ti maysa a guardia ket agingga iti nakataray. Naammoan met ni Hidon ti panaglibas ni Linaya. Ita, gagayyem, denggenyo ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng! Awan nagbain a Linaya, ta naglibas. Saan a mabalin a makalibas ni Linaya, Hidon. Talaga a saan a mabalin. Ket nasken a maisubli iti pagbaludan. No kasapulan a patayenda, aramidenda. Saan. Saan a mabalin a matay ita daydiay a Linaya. Ta apay? Kas iti nakunakon, aggigiddandanto a matay. Gapu ta papuorakto ti pagbaludan, ket in-inutto a mariknada ti sakit sakbay a matayda. Ditay mamingga, Sinamar! Lumabantayo latta! Ditay itulok a maabaktayo! Ya! Ya! Ditay itulok a makastrakda iti dakkel a ridaw! Ya! Bakliw! Sungbatam ti saludsodko! Ania ti inaramidyo kada Pangulo Manayon, Linaya ken Gap? Baludda iti sakuday, ket matayda idiay! Ania? Talaga gayam nga awan nagbaliwanyo? Dakeskayo agingga ita! Apirakulan ti matana! Saan pay! Sumukokayo ketdin! No saan, maibuskayo! Akliw a sarang dagiti lapayagna! Laat pay, saankami nga agpaabak kadakayo! Kasta ngarud, daytoy igamko ti para kenka! Appa! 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 Manipud ditoy ayanko a paset ti bantay, matannawagak iti baba, iti ayan dagiti babbalay. Ngem diak makita dagiti agraranget iti nagbeddengan gapu ta nalingdanda iti maysa a bantay. Ay, Sinamar, kaano ngata nga agsubli ti talinaay kenka? Kaano a mapukaw ti pagbutbutngam? Talaga kadi nga awanen ti namnama pay nga agtalinaed ti kappia iti nagbaetanyo iti saguday? Ay, Sinamar, nakaay-ay-ayka. Ta ti pangulom ket adda itay ti ikut dagiti dakes ti kaungganna. Ket agingga ita, awan pay ti damag kadakuada no sibibiagda pay ngata. Adda ita, nakalabatayo, Nana Singbang. Nana Amihan. Wen, Gunday. Ket adda kenka no inka aglangoy. Wen nga agpayso. Urayendaka. Saanen, Nana. Aginanatayo lattan. Ket agawidtayonto kalpasan a makainanatayo. Apag-isunto no maitedtedan dagiti linabaantayo. Ala, no kasta ti kunam. Malagipko ni Tamar. Apay ni Tamar, Manang Singbang? Istoria kaniak idi daydi Manang Dammay a naessem ni Tamar nga aglangoy. Wen, pudno dayta, Manang Singbang. Idi ubing ni Tamar, isursuro idi ti anakko a ni Kinibray. Kanayonda idi ditoy Karayan tapno aglangoy. Ket uray nagpigsa ti init, Saan latta a maanawa idi ni Tamar. Isu a nangisit ti kudilna idi. Kasta kadi, Amihan? Wen, Manang Singban. Isu a diay maysa pay nga anakko a ni Duman ket mapanna ida ibalunan iti makan. Ngamin, saan a kayat ni Tamar ti agawid, agingga iti dina makita a nasipnget ti aglawlaw. Ay, kasta gayam. No dadduma, agsangit no saanda a patgan ti kayatna nga umay ditoy karayan. Isu nga ay-aywen ni Kinibray. Ket itunuanna iti mais a kanenna. Isu nga agsardeng nga agsangit. Isu nga idi ubing ni Tamar, ay na, nangisit ti kudilna. Ta agup-uper lattan ditoy karayan nga uray pay napigsa ti init. Nana Amihan. Ne, agluaka metten, Gunday. Agtawen pay laeng idi ni Tamar iti dua, idi naisina kaniak. Sakto la nakita idi agiskuelan. Ket agyamanak la unay. Gapu ta idi bassit pay laeng ni Tamar, adukayon a nangipateg kenkuana. Impateg dagiti annakko ni Tamar, Gunday. Dakami a sangapamilia. Naimbagkayo unay, Nana Amihan. Ket utangko a naimbag a nakem ti kinaimbagyo. Nga agpapan kenka, Nana Singban. Agyamanak met unay kenka, Nana Singban. Gapu ta agingga ita, addaka latta iti sibayko. Gapu ta napategkayon kaniak. Ken maysa, nasayaatka a tao, Gunday. Nasayaatka a pangulo ti saguday. Isu nga uray ipustak ti biagko, aramidek para kenka. Tata Aaron, saan kadi nga immay ni Manayon itay awankami? Saan met, balasangko. Kasta gayam, Tata. Apay nga agpayso, ta di metten sumarsarungkar ni Manayon? Kunana nga urayek, para iti maudi a panaginsayomi, Tata. No kasta ngarud, urayem. Tata. Ta saan a nasayaat a salungasingem ti bilinna. No ania ti imbagana, kasta ngarud ti aramidem. Wen, Tata. Ket kumustan ti riknam, Gunday? Awan kadin ti parikut? Kabaelamon ti makirangay? Wen, Tata Aaron. Kabaelakon. Ket ni laengen Manayon ti ur-urayek, sakbay nga aggarawak. Ay, Gunday. Ngem kabayatan nga awan pay, aginsayoak latta nga uray agmaymaysaak. Balasangko, saan kadin nga agbaliw pay ti panunotmo? Amangan met no mabalin nga ibabawim ti planom. Ket ayabam laengen ti anakmo, ket umadayokayon ditoy. Mapankayo agnaed iti adayo a lugar. Wen, Tata Aaron. Idi pay la maladaga ni Tamar a kasta ti planok. Ngem saanko gayam a kabaelan. Gapu ta diak mapanawan ti saguday. Ken maysa, diakon mapalabas ti inaramidda kaniak. Nasken nga agikaroda. Ay, Gunday. No idi damo ket pinalabasko, saan itan, Tata. Agbayadda itan iti nangina. O ania? Nasapulanyo ni Linaya? Saan pay, Pangulo. Awan ti mabalinna a pagnaan ditoy tapno makaadayo. Isu nga agsawarkayo a naimbag. Sige! Agtitinnulongtayo! Wen, Pangulo! Nasken a matiliw met laeng ni Linaya. Tumarayak iti daydiay a banda. Itan! Saanak nga agpatiliw kadagiti awanan bain. Ditoy. Aglemmengak ditoy. Napuskol dagiti ruot ditoy. Kumlebak ditoy. Ket saandak a basta makita. Sige! Agsawarkayo! Timek ni Hidon. Awananka iti bain, Hidon. No maikkanak iti gundaway, talaga a lib-atenka. Ania? Nakitayo? Awan, Pangulo! Tuloytayo ti agsawar! Gunday, ania ti pampanunotem ditoy sirok ti dakkel a kayo, ditoy paraangan? Ni Manayon, Nana. Apay ni Manayon? Kasla ngamin saan a napateg kenkuana ti panggepko. Ania? Wen, Nana. Gapu ta agingga ita, ket saan pay laeng a nagsubli. Gunday. Saanna ngata a pinanunot nga addaak ditoy nga agur-uray kenkuana. Ala, ket urayem latta, Gunday. Ta amangan no makumikom la unay kadagitoy a gundaway. Amangan no madama ti panaganida wenno panagapitda. Kasta ngata. Wenno talaga ketdi a dina kayat ti panggepko. Ay, Gunday. Uray asino a mangipatpateg kenka, ket saanna a kayat ti panggepmo. Gapu ta amangan no maisagmakka manen. Nana Singban. Amangan no ti kayat ni Pangulo Manayon, ket isu laengen ti mangaramid iti panggepmo. Ania? Kasta ngamin ti maawatak ken ni Pangulo Manayon. Saan a mabalin, Nana. Siak ti nakabasolan da Kulig-o. Isu a rumbeng a siak ti agibbalas, a saan ket a sabali a tao. Gunday. Diak kayat nga adda dakes a mapasamak ken ni Manayon gapu kaniak. Ngem no bilang ta matayak, saan a balin ta siak, saan ket a sabali a tao. Diak kayat nga adda mairaman a sabali a tao, Nana. Ala, maawatanka, Gunday. Ket sapay koma ta saanka a maisagmak. Amihan, naangermo kadin tay ramut a para ken ni Gunday? Wen, Aron, ket inkabilkon iti garapon a sigud a pangik-ikkak. Ay. Apay a nagsennaayka? Ammom, Amihan, ket napategen kaniak ni Gunday a kasla metten anakko iti panagriknak. Ay, ammom, kastaak met, Aron. Isu a no mabalin, ket diak kayat ti planona. Uray siak, ngem awan ti mabalin, gapu ta saanen a mabaliwan pay ti planona. Ita pay laeng, makariknaakon iti panagdanag. Nga amangan no iti maikatlo a gundaway, ket saannan a malasatan. Aron. Dayta ti pagdandanagak, Amihan. Ngem sapay koma ta agballigi, ket awan koma ti dakes a mapasamak kenkuana. Wen ngarud. Sapay la koma ta iti amin nga aramidenna ket agballigi. Sapay la koma ta mapaksiatna dagiti dakes a tattao idiay lugarda. Amihan. Ta uray siak, Aaron, agdanagak met. Ta pudno ti kunam, imbilangko metten ni Gunday a kas pudno nga anak. Pangulo, ni Linaya, kumusta ngatan? Sapay koma ta nakaadayon. Siampak. Gabanak? Gab? Oh. Ama. Anak. Agluluaka. Gab, ni Anti Malinaya, naglibas, ket kamkamatenen dagiti guardia. Ngem sapay la koma, ta mailemmenganna dagiti mangkamkamat kenkuana. Sapay koma, ta awan ti dakes a mapasamak kenkuana. Sapay koma. Itay agsardeng a mangbirok ken ni Linaya. Wen, Pangulo! Sige! Ituloytayo ti mangsapul kenkuana. Wen, Pangulo! Wen! Sadino ngata ti ayan daydiay a babai? Sadino ti nagturonganna? Nasken a makitami ket maisubli iti pagbaludan. Saan a bale, ta adda ni Mami ken ti maysa a gayyemko a mangaywan ken ni Malta. Impakadak nga adda biit papanak, ket amangan no maibayagak. Nasken a mapanak idiay saguday, ta ammoak no ania ti napasamak kada Gab. Agkebbakebbaak, ngem nasken a makastrekak idiay saguday. Ket nasken a ditoy dalanda nga agturong idiay kabisera ti pagnaak. Nakadalungdongak ken nakakallubongak iti payabyab. Ket aglanglangaak a taga-saguday. Adda metten iggemko a supot a kampay idi, ket nakitiendaak idiay kabisera. Maab-abaken dagiti taga-saguday! Sige! Lumabantayo, Sinamar! Lumabantayo! Ditay itulok a datayo ti matay! Laban, Sinamar! Mababakayon! Akliwalad! Mataykayo amin! Saan a mabalin! Akira, bullad! Ya! Hoppa! Hop! Ya! Hop! Ya! Ya! Leppasentayo daytoy a ranget! Patayentayo ida! Laban! Laban! Kakulidaw! Manmano ti nadangran kadatayo. Ket tamtamingen idan ti dadduma a kakaduatayo. Nasken a maagasanda a naimbag. Wen, Tata Kulidaw. Naimbag la ketdin, ta kinabaelantayo ida. Wen ngarud. Lalaingtayo nga adayo ti pannakilaban, Tata. Tata Kulidaw. Ay. Kuna ni Akliw, baludda kano ita da Pangulo Manayon, Linaya ken Gab. Ania? Ania? Husto pay laeng ti atapko. Saanak a nagbiddut. Kasano pay itan, Akir? Wen ngarud, Kikas. Kasano itan? Saan a mabalin nga agnanayonda a nakabalud. Ispalentayo ida! Aggunaytayo ngaruden, ket ispalentayo ida! Maispal ngata ti taga-Sinamar ni Manayon a panguloda. Kasta metten da Gab ken Linaya. Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti tuloy ti nobelatayo a napauluan, Kalaleng!